family members khan sob manu bi bhal aro khushi thakibole bisas dangor ase de. Aji moi kunba jaga te kam ekta nimite jai thakishe, hoile bi phul etu khan dikhi kena mon aram nai. Bishi mon te khushi hoi kena moi video khata pra apni khan ke ani di ase de. Sabi toh pata khan bi girishe aro khali phul hi ulai kena ase. Piche phale bi phul toh bishi ulai kena ase, hoile moi tate phale toh ghurai kena najabo, age phale moi dikhai dibo. Bishi bhal na, kobole nai. Ami khan hodai prithibi te khushi nathake, hodai mon dukh nathake, hoile bi mon dukh thaka homoi te aro bemar thaka homoi te phul etu khan sai kena ami khan khushi hobole pare na, mon shanti hobole pare na. To bemar manu khan, mon dukh thake khan bi etu sai kena khushi pabo, mon aram hobo koi kena moi bisas dangor ase de. Kiman bi sundor na, bishi bhal. Moi napalile bi enika jaga jaga te phul bhal log paile moi ena photo khichi thake de, video banai thake de. Moi la family members khan last tak sai dia manu khan sob ke khushi aro next video te log kuribo de.